A day in my life as a vlogger kunuhay uban ko ninyo diri guys sa bukid manguha tag mga makaon sama sa mga prutas ug sa mga lagutmon nga atong pagkakaunon. Karon guys daghan diri ag prutas guys sa bukid. Lami diri mag standby. Labi nagdaghan kag problema guys. Ilabi nagnaa kay dako nga problema. Lami diri mag standby sa bukid. Kay daghan kag makita nga mga makaon sama sa prutas sa mga lagutmon. Dili ka magutman guys. Kung pwede ka, kung kaliguon ka, pwede ka moadto sa suba para maligo, para mabugnawan ang imo ang utok. Mo na gusto nako sa bukid guys. Pero unsaon man pag standby na to sa bukid, ang kwarta man gyud ang wala guys. Kwarta ang problema. Kung daghan pagbunga ning prutas, pwede na to ibaligya. Pero unsaon naman kung igo na ta mo baligya tapos way pag-atiman sa prutas, wala jud tay maani guys. Kaya gusto nimo na ara ka sa syudad pirmi. Mao ni naka problema guys pag naa ka sa bukid. Kwarta gyud ang problema. Kung sa bukid daghan magmakaon dili man ka magutman, pero sa syudad guys magutman ka guys kung wala kay trabaho asa man ka makuha kwarta. Mao nang gusto ko sa bukid magpuyo pero wala ko'y kwarta. Mo nang kinahanglan jud ta mo trabaho guys sa layo para naatay kwarta. Bahalag imong pamilya naa sa bukid. Ingana ra guys. Kay kung naa kay problema, pwede ra ka mo ari sa bukid para matanggal ka diyot para mo haruhay ang imong panghuna-huna guys. Mo nang ganahan ko sa bukid magpuyo kay walay samok, wala kay kontra, walay maibog nimo kung unsa ka dato ba ka o pobre, walay magbuot sa imo guys. Sa syudad daghan kayog marites guys. Mo na inyong huna-hunaon. Mo nang daghang salamat guys sa inyong mga suporta nga inyo kong gisuportaan pirmi sa paglantaw sa akong mga video nga bisan og way lami at least nakakita mo. Daghang salamat guys og thank you guys, thank you for watching and don't forget to like and share. Bye bye po.